Zaman hayır olsun, GRT kanalında haberlär. Studiyada Lüdmila Novak. Kolvermenin baş temaları. Kıran ayın 23-ündä 2021-inci yılda avtonom territorial bölgesi Gagauz Eri 27-nci yıldönümünü tamannêêr. Çokmaydan uşak başçasında avtonomiyanın kurmak gününü nışannadılar. Büülü sandıcak yardımcı akţiyası GRT cümlä kompaniyası çalışannarı hem gagauz artistleri katıldılar. Gagauz türkücüsü Marina Kısa "Ana topraam" eni türküsünü yazdı. Kıran ayın 23-ündä 2021-inci yılda avtonom territorial bölgesi Gagauz Eri 27-nci yıldönümünü tamannêêr. Büün 27 yıl geeri kabul edildi Moldova Respublikasının kanonu Gagauziyanın ayırıca hak statusu için. Yortulu oluş, angısı adandı Gagauziyanın ayırıca hak statusu için kanonuna, geçti Komrat kasabasının kultura evindä, neredä toplandılar Gagauziyanın kurulmasında duran veterannar, avtonomiyanın başkanı, Halk Topluşun başı, Türkiye devletin büük elçisi Gagauziyada hem avtonomiyanın başka saygılı yaşayannarı. 27 yıl geeri kıran ayın 23-ündä gagauz insanın ecelindä oldu en önemli gün. Avtonomiyayı bildirdilär. O bir ii çıkış çok zorluklardan sora. O zaman aktivistlär güreştilär kendi hakları için, serbestlii için. Bu 27 yıl içindä pek çok işlär oldu, pek gözäl işlär oldu. Onun için biz lääzım koruyalım bizim Gagauziyayı. Da biz deeriz, saa olsun bizim parlamenttä o insan, ani o zaman söz kaldırdılar sözlerini, ani yapsınnar bu parlamentta bu kanonu. Bir boyu beki var, bir boyu yok, ama onnar büük, çok gözäl iş yaptılar. Da bizim Gagauziya büün gözäl, hem çok işlär yapêr, hem çok işlär gösterer. Diil pak bizim devlettä, Moldovada, ama çok devletlerdä nicä gözäl bizdä işlär olêr ispolkomnan, deputatlarlan, Narodnıy sobraniyadan. Bu görüner, diil ani pak biz söleeriz, ama kim geler bizä da görer bizim Komradı, nicä 20 yıl içindä, 25 diişildi, bunu yok nicä saklamaa. Onun için saa olsun hepsi, saa olsun bizim Gagauzda insan. Da ötää dooru da bölä taa gözäl bulmaa, yapmaa ölä, ani bizim insan yaşasın bölä gözäl devlettä Gagauziyada. Bizim halkımıza pek paalı. Zerä etişmää te bu günä, çeketmektä oldu büük, yaptılar büük iş. Da bu çalıştı hepsi bizim halkımız. Ani etişelim bu günä. Yaşasın Gagauziya, yaşasın gagauzlar. Yortu gözäl, diil lääzım unudalım. Lääzım gençlär dä alsın örnek büük insannardan. Belli ki, büünkü gün, büük gün, 27 yıl oldu, nicä kuruldu bizim avtonomiyamız. Biz dä sevineriz arkadaşlarlan barabar, kim kurdu bunu. Onnar olsun saalıklı hem Gagauziya ilerlesin sade. Moldova devletin parlamentin kararı o zaman verdi kolaylık gagauz halkına çemrek ileri bir adım yapmaa hem politika, hem soţial-ekonomika, hem dä kultura taraflarından. Büün yaşayannar nışannêêrlar, ani Gagauziya çetin ayakta durêr hem yıl-yıldan ilerleer. Şindi çok işlär oldu. Gagauziya vopşe diişti, bitki 25-27 yılda çok diişilmäk oldu. Gözellendi, aldın Komradı, aldın dolay küüleri, aldın başka kasabaları, çok işlär oldu, diişildi. Var kendi bücetimiz, kablederiz, var programalar, ani yok Moldovada. Onnar bizdä işleerlär. Bu yortu diil lääzım unutmaa, lääzım saymaa. Yıldan taa genişletmää bu topluşları, meropriyatiyaları yapmaa taa zengin, taa bereketli, ani insan unutmasın bu işleri, uşaklar bilsinnär. Biz zade taa büük yaştan insannar bileriz. Uşaklar da diil lääzım unutsun, saysınnar. Kim bu adamnar yaptı bu işi, kim kurdu bu avtonomiyayı. Bunnar diil lääzım unudulsun. Önemli bir gün, 27 yıl geeri oldu. Bizim insan sifte annadı, ani o da sayıldı. Biz gençtik, ama annardık, ani uşaklarımıza deyni yapêrız bir büük iş. Da büün annêêrız, ani pek büük, no lääzım onu kullanalım kendimiz, hepsimiz, analar, bobalar, uşaklarını üüretsinnär. Da ileri dooru gitsin, taa kaavileşsin. Diil iprasın, ama kaavileşsin. Zerä her şindi bir alarsa ki, başka ölä insan yok, geerdän büümeer uşakları o forma. nicä vardık biz. İsteerim hepsini kutlamaa bizim bu büük yortuylan, gagauzları. Çoyu adamnarın adından, ani ilkin oldular депутаты Верховного Совета Гагаузской Республики. От всех депутатов Народного собрания всех созывов. Kutlamaa, olsun saalıkları, ilerlesin Gagauziya. Hepsine ömür. Yortulu oluşta söz tuttu Gagauziyanın başkanı İrina Vlah. O nışannadı, ani Gagauziyanın kuruluş günü bütün gagauz halkın yortusu, kendi adetlerinnän, kulturasınnan. Каждая годовщина — это повод делать выводы и составить новые планы. Выводы должны помочь нам быть... Herbir yıldönümü sebep yapmaa çıkışları, kurmaa eni planı. Çıkışlar lääzım yardım etsinnär bizä olmaa hazır gelecek zorluklara. Plannar da lääzım yardım etsinnär dooru yolu ayırmaa, ki gelecektä olalım taa bilgili hem becerikli. Sayêrım, ani lääzım bilmää hem unutmamaa, nicä gagauz avtonomiyamız kazanıldı. Bizim dedelerimiz ozaman akıllı hem düşünmeli buldular laf hem kuvet kazanmaa avtonomiyayı. Biz dä lääzım ilerleyelim onnarın işini. И создание гагаузской автономии стали возможны благодаря взаимоуважительному диалогу и искреннему желанию найти компромисс. Gagauziya Halk Topluşun başı Vladimir Kısa çizgiledi, ani gagauzlar herzaman havezlenärdilär olmaa serbest, korumaa kendi dilini hem kulturasını. Основатели Гагаузии приняли свой тогдашнее решение, не основываясь на эмоциях времени. Они смотрели в будущее и понимали, что их миссия — создать возможности для развития и для роста нашего народа. И автономия, которую мы унаследовали, является прекрасным решением, которое даёт нам множество возможностей развития. Gagauziyanın ilk Halk Topluşun başı Pötr Paşalı kutladı yaşayannarı yortuylan. Bakarak 1995-inci yıla, büün Gagauziyada çok işlär diişildi, çizgiledi Pötr Paşalı. Kutlêêrım sizi, paalı dostlarım. Allah versin saalık bizim Gagauziyaya, Allah versin saalık bizim Moldovaya, annaşmak, saa olun, var olun. Yortulu oluş, angısı adalıydı Gagauziyanın kurulmasının 27-nci yıldönümünä, başarıldı konţertlän, angısını avtonomiyanın anılmış artistleri hazırladılar. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär. 27 yıl geeri, 30 yıllık annaşmak proţesindän sora Gagauziyanın hem Moldova devletin kuvetleri buldular çıkışı gagauz halkın avtonomiya kurulması için. Bu oldu liderlerin hem aktivistlerin yardımınnan. Onnarın derin fikiri getirdi ona, ani halk birleşti hem uslulu kendi toplanma kuruldu. Şindi Gagauziyanın hem Moldovanın kuvetleri lääzım barabar yapsınnar ölä, ki avtonomiyanın hakları korunsunnar. Bölä laflarlan büün Moldova parlamentin oturuşunda hepsinä danıştılar deputatlar Gagauziyadan Födor Gagauz hem İvana Köksal. Önemli çizgilemää, ani onnar söz tuttular romın, rus hem gagauz dillerindä. Locuitorii Gagauzii sunt mândri de autonomie și de patria lor comună, Republica Moldova. Aduc sincere felicitări locuitorilor Gagauzii și tuturor cetățenilor țării noastre cu prilejul Zilei Autonomiei Gagauzii. Doresc din suflet prosperitate și bunăstare unității administrativ-teritoriale a Gagauzii și Republicii Moldova. Если позволите, на русском. Уважаемые коллеги, сегодня исполняется 27 лет гагаузской автономии. На мой взгляд, это важное событие в истории современной Молдовы. 23 декабря 1994 года наш парламент принял закон об особом правовом статусе Гагаузии и Гагаузии, который заложил правовые основы для функционирования автономии в составе единой страны Республики Молдова. Хочу особо отметить, что создание Гагаузии — это наше общее достижение и достояние, и в этой связи призываю всех коллег, весь политический класс нашей страны, прежде всего уважать статус гагаузской автономии, ценить мудрое решение тогдашнего молдавского и гагаузского руководства, которое позволило сохранить мир и создать условия для развития нашей страны. И опираясь на современные европейский опыт, поддержать развитие законодательства нашей страны, направленное на формирование полноценной и функциональной автономии. А для этого необходимо будет основные полномочия Гагаузии закрепить в Конституции нашей страны, принять и другие нормативные документы, как это требуют эксперты, в том числе и Венецианская комиссия. Жители Гагаузии гордятся своей автономией, гордятся своей общей родиной, Республикой Молдова. Искренне поздравляю всех жителей Гагаузии и граждан нашей страны с Днём Гагаузской автономии. От всей души желаю процветания и благополучия Гагаузии и всей Республики Молдова. С праздником, уважаемые друзья! Saygılı deputatlar, saygılı Moldova öndercileri, Gagauziya öndercileri, Gagauziya hem Moldova vatandaşları, kutlêêrım hepsinizi Gagauziyanın 27-nci yıldönümünnän. Bakarak 1994-üncü yılda kabul edilän özel kanon statusuna, büün biz varız, büün var Moldova, büün var Gagauziya. Yaşasın Moldova, yaşasın Gagauziya. Saa olun. Mulțumim! Avtonomiyanın yaşayannarına deyni dekabrın 23-ündä pek önemli bu gün. Bu yortuda onnar danıştılar kendi vatandaşlarına en sıcak laflarlan. Bu bana deyni bir pek önemli bir data, çünkü bän bu datayı baalêêrım istoriyaylan, istoriyaylan, angısı bizi baalêêr o insannarlan, kim durardı avtonomiya çeketmesindä. Biz bileriz kendimiz, kim biler, nicä onun istoriyası çeketti, onun var ötää dooru da baalantısı, nicä açılması, yaşamaa ötää dooru bu erdä bizim bu insannarlan burada bulunarkan. Paalı Gagauziya, paalı Gagauziya halkım, adêêrım sizä bütün ürektän saalık, çok yıllara, olarsınız şenniktä, iiliktä, kahır bilmärsiniz. Bana deyni büün çok önemli, neçinki bilerim, nicä bizim gagauz halkımız serbestlik için çalıştılar, kulturamızı savaştılar ilerletmää. Bän sanêrım hem şüpelenerim, ani ötää dooru da bölä gidecez. Bu günü çok insan çalışêr bizim kulturamızı ilerletmää deyni. Bizim kulturamızı ölä insannar ilerlederlär, nicä Todur Zanet, bizim gagauz halkımıza deyni çok, o bizim Kongazdan poet, Savastin, Dmitriy Savastin, bizim resimneri gagauzça çok, çok gözäl, çok meraklı resimnär. Bän sanêrım, ani duuyacek taa eni insannar, gagauzlar büüyerlär, gagauzlar ilerlerlär, da ko yaşasın gagauz avtonomiyası. Dekabrın 23-ü bana ilk fikirimä ne geler, bu gagauzların birlii, gagauzların bir ideyası, angısını onnar başladılar 89-uncu yıldan, da bu ideyayı başardılar 94-üncü yılda. Hem dä benim ne fikirimä geler, ani vardı öndercilär, angıları bu ideyayı ilerledärdilär. İnsan da bu öndercilerä pek inanardı. Da birliktä bütünnä gagauz halkınnan onnar geldilär bir ideya, bütünnä gagauz öndercilerinnän hem dä Moldova öndercilerinnän, angıları kurdular bir avtonomiya. Hem isteerim sölemää çok saa olsun bizim türk dünnesi, Demirel, angısı çok faydalık getirdi, deyni bu bizim avtonomiyamız olsun, deyni biz büünkü günnän bizim halkımızı ilerletmää. Bän isteerim Ukraina gagauzlarından hem dä Ukraina Gagauzlar Birliinin adından kutlayım bizim ikinci vatanımızı. Aslında biz bir halkız, ama sınırlar bizi böldü. Gagauziyayı kutlayım. Bu zor bir yoldu. Bekim ölä çalılı yoldu. uzun bir yoldu. 27 yıl büük bir yol da gibi sayılsın, ama öbür taraftan da bakêrsın, yıllar kendini alêr. Bu vakıtın içindä çok işlär oldu, çok o başarılar oldu. Büün onu isteerim sizä sölemää, ani siz var oldukça, sizin başarılarınız ilerledikçä, inanın, Ukraina gagauzları da kendini duyêr, nasıl onnarın arkasında var çok kaavi bir kuvet. Onun için bän dileerim, ani Gagauziya öteyä dooru da yaşasın, Gagauziya taa da ilerlesin, gözäl adımnarlan ilerlesin. Ukraina Gagauzlar Birlii hem dä Ukrainada yaşayan gagauzlar, lääzımsaydı sizä bizim yardımımız, biz hazırız. Sizin yardımınız açan bizä lääzım, siz dä bizä herkerä hazır olêrsınız. Gagauziyamız kutluca olsun. Yaşayalım hem yaşadalım gagauzluumuzu. Büünkü yortuda biz isteeriz tanıştırmaa sizi avtonomiyanın yaşayanınnan, angısı çok kuvet koydu, ki Gagauziyanın çiftçilik bölümü ilerlesin. Çiftçi zanaatı dünnenin en zor zanaatlarından biri. O insannar, angıları ayırêrlar bu zanaatı, hepsi becermeklerini bu işä koyêrlar. Bölä insannarın birisi İvan İvanov, angısı bu uurda 40 yıldan zeedä çalışmış. Sevgi topraa, çiftçilää İvan Nikolaeviç ana-bobadan kabletmiş. Belgorod-Dnestrovsk çiftçilik institutunu başardıktan sora ana topraana işlemää döner. Ну, я эту профессию выбрал, потому что у меня родители Bän bu zanaatı kaptım ana-bobadan. Onnar çiftçiydilär. Taa küçüklüümdän sevgiyi topraa onnardan duydum. Поэтому мне эта профессия понравилась, я решил связать свою судьбу с этой профессией. İvan Nikolaeviç sayêr, ani toprak duyêr ii ürekli insannarı. Sade ozaman o sana cuvap eder. Когда любишь землю, когда любишь работать с коллективом, Açan seversin topraa, açan seversin insannan işlemää, açan sayêrsın onnarı, onnar da geeri sana bu işlän cuvap ederlär. Результаты хорошие и моральное удовлетворение имеешь от этой работы. Büük sıcaklıklan İvan Nikolaeviç danışêr kendi üüredicilerinä, kolegalarına. Мне очень повезло, я работал с очень опытными хлеборобами, опытными земледельцами. Это Герой социалистического труда. Bän işledim anılmış adamnarlan, şükürüm onnara. Onnarın arasında Saveliy Parmaklı, Stepan Hasta, Stepan Mihalçuk, Zahar Genov, Stoyanov, Dobrev hem başkaları. Комсомола Михальчук Степан Николаевич, кавалер трёх орденов Генов Захар Николаевич, Стоянов, Добрев. Это опытные были руководители производственных подразделений, и я очень многому научился. Это мне в дальнейшем помогло в моей трудовой деятельности. İvan Nikolaeviç düzgüder, ani gençlär ana topraana geeri dönsünnär, kendi vatanında çalışsınnar, hepsi kolaylıkları bu iş için kullansınnar. Я бы посоветовал, чтобы они оставались, не уезжали из Гагаузии, потому что за последние 5-6 лет большие изменения в хорошую сторону. İsteerim sölemää, gitmesinnär yabancılaa. Bitki 5-6 yılda gözäl diişilmeklär Gagauziyada var. Bakannık komiteti büük iş yapêr gençlerä deyni. Tehnika kolecin düzülmesi, Komrat devlet universitetin çalışması, gelecek gözäl bekleer bizim gençlerimizi. Госуниверситет имеется. И здесь можно получить образование, и перспектива открывается насчёт трудоустройства. Gagauziyanın avtonomiyasının 27-ci yıldönümünä karşı İvan Nikolaeviç kabletti Gagauziyanın şannı yaşayanı adını. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Gagauz türkücüsü Marina Kısa "Ana topraam" eni türküsünü yazdı. Patriotika teması artistin yaradıcılıında enilik bir iş. Muzıka kompoziţiyasını Marina Gagauziyanın 27-ci özel statusunun verilmesinä adêr. Ana dilinä hem halkına sevgiyi Marina Kısa türküsündä çaldırêr. Yaratmada türkücü en pak duygularınnan paylaşêr. Çoktan istedim yazmaa kendi türkümü ana dilimiz için, ana topraamız için, kendi ana-boba için. Bu türküdä gösterili hepsi benim duygularım, açık duygularım, pak duygularım kendi ana topraamıza. "Ana topraam" türküsünün sözlerini Marina yazdı. Muzıkayı gagauz kompozitoru Konstantin Duşku yarattı. Türkü kaldı "Ana topraam", neredä gösterili benim sevdam kendi ana topraamıza, neredä biz duuduk, terbiye edildik, üürendik, yaşadık. Türküdä bendä sansın, bän sansın birleştirerim sevdayı kendi ana-bobaya, kendi evimä, neredä bän duudum, yaşadım, hem kendi ana topraama. Türkünün ilk cümlesindän danışmak duyulêr. İnsan usluluu hem dostluu ana erindä korusun. Ani sade birlik topraamızı yaşadacek. Ana, var, var umudum sana, şafklı yaptıklardan. Verdin, sän verdin umut bizä, yaşamamızdan olsun fayda. Topraam, ana topraamdan bitmän, oldu kuvetli ana erdä. Evim çıkmêêr aklımdan benim, taştan düzdü ana-boba. Gagauziyam erim, ana dilim, ana dilim çok zengin. Gagauziyam evim, ana-bobam benim kanım, unutmam sizi. Er, neredä insanın can eri ısınêr hem kuvet alêr, ana topraa deniler. O paalı herbir insana. Patriotika eni tema Kısa Marinanın yaradıcılıında, o da adalı duuma erinä. Türküdä var, ani olsun ana topraamda dostluk, olsun ana topraamızda pak sooluk. Ani insanımız var çok kuvetli, ani lääzım onnarı hepsimizi birliktä yapmaa hepsini deyni, ani deyni yaşamak olsun Gagauziyada üüsek uurda, diil aşırıda. Lääzım döndürtmää kendi insannarımızı geeri. "Ana topraam" kompoziţiyası baştan kararlıydı kliptä çıksın. Video yaratmaya eni yılda çıkacek. Bu uura deyni Marina maasuz gagauz milli süretini düzdü. Svetlana Dimitroglu, Tatyana Stavilova, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Gagauziyanın 27-ci yıldönümünä adalı Çokmaydan uşak başçasında yortulu olay geçti. Terbiye edennär hazırladılar türküleri, şiirleri hem masalları gagauz dilindä. Yortuyu videoya çıkardılar olayın musaafirleri. Nicä yortu geçti, bizim süjetimizda. Uşaklar büük havezlän her yıl avtonomiyanın kurma gününä hazırlanêrlar, nışannadı Çokmaydan uşak başçasının gagauz dili üüredicisi Anna Arabacı. Donaklı gözäl gagauz giimnerinnän, sevinmeliklän gözlerindä terbiye edennär çalardılar türküleri hem oynardılar. Bän büün gagauzum, gagauz kalacam. Dinimdän, dilimdän atılmayacam. Topraama, bayraama diz konacam. Gagauz duudum, gagauz kalacam. Uşak başçasının uzmannarı iş sırasında savaşêrlar ne kadar taa çok konuşmaa uşaklarlan gagauz dilindä, niyetlän ilerletmää onnarın becermeklerini hem sevgiyi ana dilinä. Yortuya da hazırlanarkan anılmış gagauz avtorların yaratma işlerini kullanêrlar. Şükür, var çok gözäl şiir hem dä türkü toplumnarı, neredän varca kolaylık almaa. Antem programasının var saytı, neredän varınca girmää kolaylıklan, oradan almaa türküleri, şiirleri. Var kiyatlar çok Gagauziyanın yazıcılarından, şaircilardan, angıları yazêrlar türkü. Onnarın birisi Mihail Paçi, Todor Marinoglunun gözäl şiirleri. Var taa anılmış şaircilär, angıları yazêrlar gagauz dilindä. Üüredici paylaşêr, ki uşakları bu takım yortularda tanıştırêrlar ne o devlet, Gagauziya, avtonomiya hem başka annamaklarlan. Herbir grupada bizdä var düzülü patriotik köşesi, neredä uşaklar var varınca yaklaşsınnar, görsünnär, diisinnär, baksınnar, biri-birinä soruş koysunnar, cuvap ederlär, türlü resimciklär, albomnar, kiyatlar, anılmış Gagauziyanın erleri, insannarı. Uşaklar beenerlär, var interesleri annamaa bir şeylär eni. Çok Maydan uşak başçasına büünkü gün yakın 120 uşak gezer, beş türlü yaşlara görä grupalara. Gagauz dilin üürenmesi uşak kurumunda maasus esaba alınêr. Pek işçidir insanı, elleri keser altın. Gurur duyêrım ürektän, ki gagauz kızıyım bän. Yaşa hem var olsun halkım, diveç kalsın senin adın. Pek gözäl tarafımız, sevineriz bitkisiz. Kalmayacek o hiç yalnız, burada yaşarkan biz. «Рука помощи» yardımcılık kurumu geçirer büülü sandıcak Eni yıl akţiyasını uşaklar için. Yortuya karşı baaşışları ondan kabletti Çok Maydan reabilitaţiya merkezin terbiedenneri. Akţiyanın iniţiatoru Komrat kasabasının yaşayanı Elena Agbaş. Çalışêr sevindirmää küçükleri hem büükleri. Yardımcılık akţiyasını «Рука помощи» kurumu hazırladı uşaklara, angılarına maasus soţial yardım lääzım. Bu akţiyaya katıldılar insannar, angıları bilerlär, ani uşaklar bu en paalı, ne var bizim yaşamamızda. Herbiri onnardan isteer sevgiyi hem can sıcaklıını duymaa. Bu duyguları onnara baaşlêêr «Рука помощи» yardımcılık kurumun başı Elena Agbaş. Biz geldik sevindirmää uşakları bölä bir gözäl gündä, Eni yıla karşı, bölä gözäl bir hediyelärlän, igruşkalarlan, tatlılıklarlan, bölä bir niyetlän, ani uşaklar bilsinnär, duysunnar, ani Eni yıl geldi. Toplêêrım bän onnarı kendim, gözäl sarêrım. Geler igruşkalar, oyuncaklar, tatlılıklar dünnenin her tarafından. O üzdän hepsi, her erdän azar-azar topladık da yaptık. Başka erlerä dä gidecez. Gidecez Komratta ресурсный центр Fidanca. Sora da gezdirecez уже Дед Морозlan hem Снегурочкaylan podarkaları ev-ev. Sevinerim, ani uşakları sevindireriz. Bän dä bin kat taa o kadar sevinerim. Uşaklar уже bizi bekleer, zerä biz her yılın geleriz, onnarı sevindireriz. Hem taa isteerim sölemää, ani bizimnän bu yıl geldi, bizä katıldı Karabas şou da, olacek Дед Мороз, Снегурочка hem dä Снеговик. O için çok sevinerim, çok saa ol söleerim onnara da, ani geldilär bizimnän. Çok Maydan reabilitaţiya merkezin terbiedenneri pek sevindilär baaşışlara hem danıştılar hepsi uşaklara sıcak laflarlan. Я хочу пожелать Bän isteerim hepsinä adamaa saalık hem kısmet. Чтобы было всё. Ko hepsi ii olsun, hem ne uşaklar bekleerlär, ko onnarda olsun. Желаю всем здоровья и счастья. Ko hepsi insannar kısmetli hem saalıklı olsunnar. Буду читать. Kiyatları okuyacam hem oynayacam baaşışlarlan, Eni yıllan hepsini. Çok Maydan reabilitaţiya merkezin başı Evdokiya Yambogla çizgiledi, ani «Рука помощи» yardımcılık kurumun başı Elena Akbaş her yıl çalışêr sevindirmää bu küüyün yaşayannarını. Onu burada herzaman bekleerlär hem sevinerlär onun gelmesinä. Bu işä bakêrım islää, deyni Lena Akbaş geler bizä küüyä, diil pak bizim ţentra, geler bizim insannara, küülülerä. O çoyuna yardım etti, var aylelerdä, neredä var çok uşak, o getirdi onnara portal, imelik, kolyaska uşaa. Pek çoyu şen, açan görerlär, ani Lena onnarı duyêr hem dä yardım eder, zerä var ölä insannar, ani onnar utanêrlar naşey sölemää. Ama Lena onnara yakın üreesinä, deyni o annêêr o acıyı, naş var onnarda. «Рука помощи» yardımcılık kurumun başı Elena Akbaş bölä soţial akţiyalarını geçirer çoktan. O sayêr, ani diil lääzım kalmaa bir tarafta o insannardan, angılarına yardım lääzım. Tatyana Stavilova, Zinaida Efremova, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Büülü Sandıcak yardımcı akţiyasına GRT cümlä kompaniyası çalışannarı hem gagauz artistleri dä katıldılar. İki günün içindä gagauz hem moldovan estrada yıldızları Eni yıl GRT kanalında programasının yazılmasında pay alarkana baaşışları getirdilär uşaklara deyni Büülü Sandıcak akţiyasında, ki Eni yılda küçüklerimiz sevinsinnär. Sürprizleri uşaklara GRT cümlä kompaniyanın çalışannarı da yaptılar. Sevinerim, ani GRT kompaniyanın çalışannarı Gagauziyanın artistlerinnän paylaşabildilär kendi sıcaklıınnan bizim uşaklarlan. Eni yıl masallı olsun herbir küçük vatandaşlarımıza dileeriz hem umutlanêrız, ani ileriyä dooru da bölä akţiyaları barabar GRT kanalınnan yapacez, uşaklarımıza unudulmaz yortuları da başlêêrız. Gagauziyanın artistleri akţiyaya büük havezlän katıldılar. Мы участвуем в этой акции, потому что каждый ребёнок должен иметь свой новогодний подарок. Мы решили сделать небольшой вклад в эту благотворительную акцию, принося вот эти подарки от нашего коллектива. Желаем им здоровья, удачи, благополучия в семьях и всего самого наилучшего. И чтобы Новый год принёс им самые-самые сокровенные подарки. А это от нас. С Новым годом! Я хочу, чтобы все дети нашего мира стали счастливы и радостны. Пусть все дети будут счастливы. Eni yıl programasına katıldılar uşaklar Kazan Panaiyanın ikonasının klisesinin okulundan da. 30 uşaktan zeedä 12 ay masalın payını gösterdilär. Ko ellär iilik hem büük işlär yapsınnar. Ko Eni yılda evlerdä iilik hem sevgi erleşsin. GRT kompaniyanın kararınnan küçük pay alannarı şükür etmää deyni herbir uşaa akţiyanın çerçivesindä baaşışlar verildilär. Bu takım Eni yıl sürprizlerini Çokmaydanın Umut reabilitaţion merkezin uşakları da duydular. Мы вам всем желаем только здоровья, чтобы вы слушали своих родителей, чтобы вы были послушными своим преподавателям, чтобы у вас было только всё самое хорошее, всё самое доброе, чтобы ваши чувства были добрыми, а ещё, чтобы вы развивались, чтобы были успешными, верили в себя и в чудеса. Обязательно под Новый год ваши желания сбудутся. Sevindik, hem uşaklar sevindilär. Her gün bizä uşaklar gelerlär, onnar okuyaceklar kiyatları, oynayaceklar oyuncaklarlan, da şenleneceklär, her gün getireceklär akıllarına, ani onnara GRT verdi baaşış. Da bekleyeceklär genä GRT-yi. GRT cümlä kompaniyası taa ileri dä vardır katıldıı «Рука помощи» kurumun yardımcı akţiyasına. Svetlana Dimitroglu, Elena Radkoglu, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. İlerleder kolvermeyi hava durumu Gagauziyada. Dekabr ayın 24-ündä Gagauziyada diişik hava bekleniler. Kimi erlerdä kar yaamurlan yaacek. Soluun nemni 68% koracek. Atmosfera baskısı 753 milimetra şefa derinä görä. Lüzgär üülen batı tarafından 3-5 metra sekundta esecek. Soluun temperaturası Komratta gecä 5 gradus ayaz bekleniler, gündüz 3 gradus sıfırdan yukarı. Çadırda gecä 4 gradus ayaz, gündüz 2 gradus sıcak. Valkaneşta gecä 5 gradus suuk, gündüz 3 gradus sıfırdan yukarı. Bununnan kolvermemiz etişti bitkiyä, kalın bizimnän GRT kanalında.